Эфирда ҫӗнӗ хыпарсен чӑвашла кӑларӑм студире Ирина Николаева сывлӑх сунатӑп. Пирӗн паянхи кӑларӑмра. Пӗчӗк ҫулӑмран пысӑк инкек ҫӑва тухнӑ май республикӑра пушарсен шучӗ ӳснӗ. Оркестрпа ҫирӗп утаҫҫӗ. Хӗрлӗ тӳремре Ҫӗнтерӳ парачӗн пӗрремӗш репетицийӗ иртрӗ. Ӗҫчен художник тата тӗнче шайӗнчи ӑста ӳнер музейӗнче Анатолий Рыбкин ӗҫӗсен куравӗ уҫӑлчӗ. Ялти ҫамрӑксем хуларисенчен кая мар Шупашкарта аэробика фестивалӗ иртрӗ. Паян Чӑваш Ене Раҫҫей Президенчӗн Атӑлҫи округӗнчи полномочиллӗ представителӗ Игорь Комаров ӗҫлӗ ҫӳревпе килет. Полпред малтан республикӑри ача-пӑча клиника больницин ӗҫӗ-хӗлӗпе паллашать. Ку вӑл сывлӑх сыхлавӗнчи хальхи технологисене пурнӑҫа кӗртме пуҫланӑ пирвайхи учрежденисенчен пӗри. Пӗлтӗр кунта 120 миллион тенкӗлӗх юсав ирттернӗ. Ачасемпе ашшӗ-амӑшӗ валли хӑтлӑ майсем йӗркеленӗ. Игорь Комаров ҫавӑн пекех Элара наукӑпа производство комплексне ҫитсе килӗ. Тӗрлӗ электрохатӗрсем кӑларакан паллӑ предприяти ҫулсерен ӗҫ кӑтартӑвне лайӑхлатса пырать. Раҫҫейри тата чикӗ леш енчи компанисемпе ҫыхӑну тытать. Ҫӳреве пӗтӗмлетсе полпред канашлу ирттерӗ. Унта Чӑваш Республикин социаллӑ пурнӑҫпа экономика аталанӑвне сӳтсе яваҫҫӗ. Раҫҫей Президенчӗн ҫу уйӑхӗнчи указӗсем мӗнле пурнӑҫланнине пӗтӗмлетеҫҫӗ. Ҫулталӑк пуҫланнӑранпа Чӑваш Енре 479 хут вут-ҫулӑм алхаснӑ. Иртнӗ ҫул ҫак тапхӑрта пушар шучӗ самай сахал, 266 пулнӑ. Пӗлтӗр те, кӑҫал та ҫулталӑк пуҫланнӑранпа 19 ҫын пурнӑҫран уйрӑлнӑ. Вӗсенчен иккӗшӗ ашшӗ-амӑшӗн тимлӗхӗсӗр юлнӑ ачасем. Ҫак кӑтартусемпе Раҫҫей Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин республикӑри тӗп управленинче ирттернӗ пресс-конференцире паллаштарчӗҫ. Ҫавӑн пекех хальхи вӑхӑтри уйрӑмах ҫивӗч ыйтусене хускатрӗҫ. Ҫанталӑк ҫу еннелле сулӑннӑ май республикӑра пушарсен шучӗ те ӳснӗ. Ҫак кунсенче Канаш районӗнче ҫӳп-ҫап ҫунтарнине пула пысӑк инкек пулнӑ. Алхасса кайнӑ ҫулӑм ултӑ ҫурта тата пӗр машина тӗп тунӑ. Ака уйӑхӗн 22-мӗшӗнче ҫеҫ Улатӑр, Пӑрачкав, Канаш, Шупашкар, Элӗк районӗсенче тата Улатӑр, Ҫӗрпӳ, Ҫӗмӗрле, Шупашкар хулисенче типӗ курӑк тивсе кайнӑ тӗслӗхсене шута илнӗ. Шел пулин те, типӗ курӑк ҫуннине пула юлашки канмалли кунсенче Чӑваш Республикинче 40 ытла пушар пулнӑ. Ҫакӑнта каласа хӑвармалла, тӑхӑр пушар пирӗн типӗ курӑк ҫуннине пула ҫурт-йӗр ҫине куҫса кайни. Типӗ курӑка хуҫалӑхри ӑпӑр-тапӑра асӑрханмасӑр ҫунтарни паянхи кун тӗлне Шупашкар районӗнче пурӑннӑ хӗрарӑма тата Вӑрнар тӑрӑхӗнче пурӑннӑ арҫынна вилӗм патне илсе ҫитернӗ. Куславкка тата Ҫӗмӗрле районӗсенче ҫапла майпа тепӗр икӗ ҫын вӑйлах пиҫсе кайнӑ. Улатӑр хулипе районӗнче, Пӑрачкав, Куславкка тӑрӑхӗсенче пушар тухас хӑрушлӑх уйрӑмах пысӑк. Ӗнертен Канаш районӗнче те ҫак йӗрке пуҫланнӑ. Май уйӑхӗн пӗрремӗшӗнче пирӗн Чӑваш Республикинче уйрӑмла пушарпа пушара хирӗҫ йӗрке вӑй илет. Особый противопожарный режим тетпӗр. Ҫак йӗркене пирӗн Чӑваш Республикинче кашни харпӑр хӑй ҫын уйрӑмах пӑхӑнса тӑмалла. Ҫакна, ҫак йӗркене пӑхӑнса тӑмас пулсассӑн халӑх пирӗн административлӑ майпа Раҫҫей Федерацийӗн административный кодексне тӗпе хурса харпӑр хӑй ҫынна, енчен те вӗсем пушар хӑрушлӑхне пӑхӑнса тӑмаҫҫӗ пулсан, административлӑ майпа явап тыттарас пулать. Вӑрманпа юнашар вырнаҫнӑ ял-хулара пурӑнакансен ҫак тапхӑрта уйрӑмах сыхӑ пулмалла. Ҫулӑм тухсан ӑна сӳнтерме май паракан хатӗрсене алайӗнчех тытмалла, тесе асӑрхаттарчӗ Раҫҫейри Чрезвычайлӑ лару-тӑру министерствин Чӑваш Енри управленийӗн пуҫлӑхӗ Станислав Антонов. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алиса Александрова, Владимир Синдеев. Шупашкарта Ҫӗнтерӳ уявне хатӗрленме пуҫланӑ Хӗрлӗ тӳремре парад репетици иртрӗ. Чӑваш академи драма театрӗ умӗнчи лаптӑкра шкул ачисем, кадетсем, тӗрлӗ вӑй тытӑмӗнче ӗҫлекенсем утса тухрӗҫ. 39 97 ҫар чаҫӗн оркестрӗ кӗвӗ шӑрантарчӗ. Паян Хӗрлӗ тӳремре ҫар техникине тӗрӗслӗҫ. Тӗп репетици ҫу уйӑхӗн ҫиччӗмӗшӗнче пулать. Пӗтӗмпе парада 1500 ытла ҫын тата 60 ытла ҫар машини хутшӑнмалла. Ҫар полкӗсем хыҫҫӑн ача-пӑча полици академийӗнче вӗренекенсем утса тухӗҫ. Ҫамрӑксемшӗн Ҫӗнтерӳ парадне хутшӑнни уйрӑмах пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Эпӗ ку парадра пӗрремӗш ҫул. Ҫӗнтерӳ парадне ҫак уйӑхра хатӗрленме пуҫланӑ. Эпир эрнере пӗр раз репетицине тӑватпӑр. 3 сехет. Ҫак ҫӗнтерӳ парадне хутшӑнни ман валли пысӑк пӗлтерӗшлӗ. Эпир туссемпе форма тӑхӑнса хаваслӑ хӗрлӗ тӳремпе утса тухатпӑр. Чӑваш Ен ҫӗршывӗпе пиллӗкмӗш хут иртекен финанс пӗлӗвӗн эрнине хутшӑнать. Ҫак хушӑра шкулта вӗренекенсемпе студентсем валли уҫӑ уроксем йӗркелеҫҫӗ. Экономика пӗлӗвне тӗрӗслессипе вӑйӑсемпе интернет ӑмӑртусем ирттереҫҫӗ. Аслисене вара ятарлӑ вебинарсенче кӗтеҫҫӗ. Шупашкарти 62-мӗш шкулта вӗренекенсем проекта чӑн малтан хутшӑннисен йышӗнче пулчӗҫ. Ҫакнашкал эрне ирттерессине Раҫҫей финанс министерстви пуҫарнӑ. Ҫапла майпа ачасем кӑна мар, аслисем те экономика пӗлӗвне ӳстерме пултараҫҫӗ. Ҫӗршывра пурӑнакансен укҫапа пӗлсе усӑ курма вӗренмелле. Калӑпӑр кредитпа хывӑм процент виҫи пирки тӗплӗ ӑнланмалла. Тӗп хулари 62-мӗш шкулта ӑс пухакансем экономика тата финанс енӗпе иртекен конкурс ӑмӑртусене тӑтӑшах хутшӑнаҫҫӗ. Хальхи викторинӑн чылай ыйтӑвне те вӗсем ҫӑмӑллӑнах хуравларӗҫ. Тӗнчери экономикӑра мӗн пулса иртет тата унти улшӑнусем пире мӗнпе витӗм кӳреҫҫӗ. Ылтӑн мӗн хак пулни мӗне кирлӗ, микрозайм мӗнпе хӑрушӑ. Ҫакна ҫитӗнекен ӑру шкултах ӑша хывса ӳсет. Финанспа ҫыхӑннӑ пӗлӳ пурнӑҫри тӑкаксене тата тупӑшсене шута илме пулӑшать. Хальхи вӑхӑтра ҫирӗп мар экономикӑра укҫа-тенкӗ сыхласа хӑварма пулӑшать. Ҫавӑн пекех кашни ҫемьен тата ҫывӑх ҫынсен пурнӑҫ шайне хӑпартма пулӑшать. Ӑслӑлӑхпа тӗпчев ӗҫне хутшӑнать Раҫҫей тата тӗнче шайӗнчи конференцисенче чӗрепе юн тымарӗсен хирургийӗпе тата аритмологипе докладсем вулать. Республикӑри кардиологи диспансерӗнче ӗҫлекен Николай Трофимов медицина наукисен кандидачӗ пирки сӑмах пырать. Ҫамрӑк пулин те вӑл 60 ытла пичет ӗҫӗ, методика кӑларӑмӗ, 4 патент авторӗ. Николай Александрович кардиодиспансерта 2011 ҫултанпа вӑй хурать. Ҫак хушӑра кирек епле операци те тума хӑнӑхса ҫитнӗ. Паллах, медицинӑра ҫӗнӗ технологисене алла илмесӗр ниепле те май килмест. Ҫавӑнпа кардиохирург ҫӗршыври пысӑк опытлӑ тухтӑрсемпе ҫыхӑнса ӗҫлет, съездсене хутшӑнать. Хӑйӗн опычӗпе ыттисене паллаштарас тесе наука ӗҫӗсем ҫырать. Хальхинче специалистсем инфаркт хыҫҫӑнхи пациент чирине сиплерӗҫ. Ҫулталӑкне хирург ҫакнашкал ҫыралла яхӑн операци ирттерет. Ӗҫ кӑтартӑвӗпе, ӑсталӑхӗпе нумай ҫул ӗҫлекен хирургсенчен пӗр утӑм та юлмасть Николай Трофимов. Теҫҫӗ ун пирки ӗҫтешӗсем. Ӳнер музейӗнче Раҫҫей тава тивӗҫлӗ художникӗн Анатолий Рыбкинӑн ӗҫӗсен куравӗ уҫӑлчӗ. Ӑна сӑрӑ ӑсти ҫуралнӑранпа 70 ҫул, Шупашкар никӗсленнӗренпе 550 ҫул ҫитнине халалланӑ. Манӑн кивӗ ырӑ кил тӑван Чӑваш Енпе унӑн ҫыннисем ярӑмри хайлавсене кӑҫал Чӑваш Республикин патшалӑх премине илме тӑратнӑ. Кивӗ хӳмене, кил-ҫурт таврашӗнчи усӑ курма пӑрахнӑ япаласене е йӑран ҫинчи катемпие Анатолий Рыбкин художник куҫӗпе пӑхсан вӗсене чӗм кӗрет тейӗн. Хайлавсенчен ачалӑхри урам тусанӗн шӑрши, тӑван ял хӗвелӗн ӑшши килме пуҫлать. Геннадий Козлов музей пуҫлӑхӗ курава Анатолий Петрович ытла та ӗҫчен ӳнерҫӗ, пысӑк патриот тата тӗнче шайӗнчи ӑста тесе уҫрӗ. Ал хӑй тӗллӗн ӗҫлетӗр тесен, ӑна кашни кун ӳкерес пулать. Вот ҫавӑн пек вара пулса пырать вӑл. Если паян ӳкермест, тигран ӳкермест, виҫӗм кун ӗҫлемесен ал хытса каять, хӑвӑн ӳкерес килет. Чиру юрлать-и, кулянать-и, пуҫ курать, куҫ курать, алли пымасть унта. Вот вара трагеди темелле художникӑн. Художник ачалла тӗлӗнме, кашни ҫӗнӗ куншӑн савӑнма пӗлет. Ҫавӑнпа унӑн хайлавӗсем чӗрӗ пек, сывлаҫҫӗ, калаҫаҫҫӗ, терӗ Анатолий Петровича саламланӑ май культура министрӗн ҫумӗ Елена Чернова. Гуманитари ӑслӑлӑхӗсен институчӗн ӗҫченӗсем те ӳнерҫӗпе унӑн хайлавӗсем ҫинчен нумай паха сӑмах каларӗҫ. Антонина Мордвинова нумай пулмасть Рыбкинӑн «Манӑн кивӗ ырӑ кил» кӗнекине хатӗрлесе кӑларас ӗҫе хутшӑннӑ искусствовед, ентешӗмӗр ҫынна ҫав тери ҫивӗччӗн туйнине, унӑн картинисем кӗвӗлӗхпе уйрӑлса тӑнине, маҫтӑр аллинчи кӑранташ е киҫчӗк пысӑк юратупа ӗҫленине палӑртрӗ. Сӑрӑ ӑстине вӑй-халпа хавхалану кӳрсе тӑраканни ҫуратса ӳстернӗ Вӑрманкасси тӑрӑхӗ. Юрий Викторов искусствовед пӗлтернӗ тӑрӑх, Анатолий Рыбкин Сӗнтӗрвӑрринчи Зайцев ячӗллӗ галерейӑна 70 ытла картина парнеленӗ. Ку ытти художниксемшӗн те тӗслӗх ӗнтӗ. Рыбкин хайлавӗсем тӑван ҫӗр сӗткенне туйса ҫитӗннӗ ҫамрӑксемшӗн те ҫывӑх та хаклӑ. Ҫак художник ӗнтӗ нумай ҫул ҫӳрет, тӗнчене курса килнӗ, анчах та чӑвашлӑхӗ ун чун-чӗрере пурӑнать, питӗ палӑртса тӑрать кашни картининче. Чӑнах та художник пултарулӑх ҫул ҫӳревӗсене чылай тухса ҫӳренӗ. Чикӗ леш енче те самай курав уҫнӑ. Эппин вӑл инҫетре те картинисемпе чӑваш ҫӗршывӗпе унӑн ӗҫчен ҫыннисен ӑшпиллӗхӗ ҫинчен каласа кӑтартнӑ. Хӑй вӗсен культурине ӑша илсе таврӑннӑ, анчах ют витӗмпе суйланӑ ҫулне ҫухатман. Египет пирамидисене хытса кайса сӑнарӑм. Микеланджелон тӗнчене ӑсталани хайлавӗ айӗн иртрӗм. Этемлӗхӗн чи паллӑ икӗ шедеврӗн оригиналне Джокондӑпа хура тӑваткӑла куртӑм. Кураксем вӗҫсе килчӗҫ паллӑ картина чи юратни пулса юлчӗ, тет Анатолий Рыбкин. Вӑл хӑйне кашни пӗлтерӗшлӗ утӑмӗнче ӑнӑҫуллӑ ҫын тесе шутлать. Ну, пурнӑҫ ҫинчен шухӑшланӑ чухне картинӑсем тоже пурнӑҫ ҫинчен пулса пыраҫҫӗ. Вӑл художник ӗҫӗ вӑл професси мар пек, ремесло мар, художник ӗҫӗ вӑл пурнӑҫ йӗрки пек туйӑнать мана. И ҫавӑнпа вара ҫынсем ӑна ӑнланаҫҫӗ, кураҫҫӗ, и ман пата туртӑнаҫҫӗ пулас. Курава 200 ытла яхӑн ӗҫ тӑратнӑ. Вӗсене темиҫе ярӑма пайланӑ. Раҫҫей тӑрӑх, кунта хӑй пурӑнакан Питӗр хулинче, Красноярск тӑрӑхӗнче, Чукоткӑпа Таймырта, Карелипе Крымра ҫырнӑ картинӑсем. Тӗнчери халӑхсем Сири, Египет, Тунис, Инди, Куба, Итали, Франци, Германи, Китай ҫӗрӗсенче ӳкернӗ хайлавсем тата тӑван Чӑваш Енпе унӑн ҫыннисем ярӑм. Унӑн чӳречисем пире 70 ҫул каялла килте эпӗ карчӑк пулӑшнипе ҫут тӗнчене килнӗ чӑваш ачи аслӑ тӗнчене тухса хӑйӗн сассине памалӑх, тӑван халӑхне ҫӗклемелӗх ӳсни ҫинчен шухӑша яраҫҫӗ. Чуна ҫухатасси питӗ ҫӑмӑл. Хамӑр кӑшта ҫуралса ӳснине, камӑн пирӗн атте-анне, пичче аппасӑм каммине манса кайсассӑн эпир хамӑн урайӗнче ҫӗре ҫухататпӑр. Анатолий Петрович вӑл чӑнах та хӑйӗн ӑшӗнче упраса пырать ҫавсене. Ҫавӑнпа та Анатолий Петрович чӑн-чӑн ӳнерҫӗ. Ҫакна палӑртса хӑварар. Тӑван Чӑваш Енпе унӑн ҫыннисем ярӑма кӑҫал республикӑн патшалӑх премине илме тӑратнӑ. Курав ҫу уйӑхӗн 12-мӗшӗччен ӗҫлет. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Марина Корягина, Вадим Владимиров. Чӑваш Ен демографи рейтингӗнче ҫӗршыври 85 регион йышӗнче 48-мӗш вырӑнта. Ҫакӑн пирки РИА Новости Раҫҫейри статистика службин тӗпчевӗсем тӑрӑх пӗлтерет. Малтисен йышӗнче Ставрополь тӑрӑхӗ, Ингуш тата Чечен республикисем. Вӗсенче иртнӗ 3 ҫулта халӑх йышӗ палӑрмалла ӳснӗ. Чӑваш Енре ҫак тапхӑрта ҫын шучӗ 1% сахалланнӑ. Ҫакна халӑх йышӗ хӑй халлӗн чакнипе тата урӑх регионсене кайнипе сӑлтавлаҫҫӗ. Чӑвашстат кӑтартӑвӗпе республикӑран иртнӗ 3 ҫулта 9,000 ытла ҫын куҫса кайнӑ. Атӑл тӑрӑхӗнчи регионсенчен уйрӑмах Тутарстанра демографи лару-тӑрӑвӗ лайӑх. Кӳршӗ республика рейтингра 17-мӗш вырӑн йышӑннӑ. Сунарҫӑсене мӗнле вӗҫен кайӑка тытма ирӗк панӑ тата республикӑра аэробикӑна мӗншӗн кӑмӑллаҫҫӗ. Кун пирки кӑларӑмӑн малалли пайӗнче каласа кӑтартӑпӑр. Халӗ реклама пирӗнпех пулӑр. Только в апреле «Фотограф Студио» – тематический детский проект в новой фотозоне за 500 рублей. Количество мест ограничено. Подробности по телефону 60 22 99. «Фотограф Студио» на Ярославской, 39. Ваши яркие фотоистории. АО «Волга Айс» требуются укладчики-упаковщики. Зарплата достойная. Телефон 36 80 96. В ДК тракторостроителей выставка саженцев новосибирского питомника. Успейте купить сверхпрочные теплицы из поликарбоната по прошлогодним ценам. Усиленное основание, автоматический климат-контроль, двухсторонняя оцинковка. Внимание, новинка! Теплица с открывающейся крышей. Волжские теплицы. 48 08 23. 26 и 27 апреля на юридическом факультете ЧГУ состоится международная научно-практическая конференция «Правовое регулирование культурно-досуговых отношений и спортивной деятельности в контексте общественных и нравственных ценностей. Современное состояние и мировые тенденции. Приглашаем всех желающих. Начало в 10 часов в ДК ЧГУ. Компания «Холодсервис» предлагает услуги по замене уплотнительной резины на холодильное оборудование. Договор и гарантия на все работы. Телефон 83 52 59 99 15. Много свежего мяса и тонкое тесто из отборной муки. Пельмени торговой марки «Мечта». По-деревенски вкусные, натуральные, как сама природа. Семен к сезону готов. Теплица из поликарбоната. Навес из поликарбоната. Козырек, душевая кабина и те из поликарбоната. Семен позвонил в Итерстрой. Семен молодец. Звони и ты. 22 63 69. Будь как Семен. Впервые в Чебоксарах выставка профессий для детей и взрослых. Получи бесплатный билет на сайте minipoliskids.ru с 15 марта по 28 апреля. МТВ-центр 607 257. Чебоксары, вот это новости! Весенние куртки от 2500 рублей, ветровки от 2000, мужские и женские, размеры до 72-го. Где? На ярмарке верхней одежды «Ермак», проспект Максима Горького, 49. Акционерное общество «Иско-Че» примет на работу дорожных рабочих. Телефон 56 21 05. Самый важный день для вас. С вами вместе свадебный салон «Марьяж». Огромный выбор свадебных и вечерних платьев, эксклюзивные модели, собственное производство. Не нашли того, что искали в огромном выборе моделей? Не беда. Вы можете заказать индивидуальный пошив. Проспект Ленина, 2, остановка гостиницы «Чувашия», телефон 21 61 65. Чӑваш Енре кӑмӑл тӑвакансем ЕГЭ маларах парса пӗтернӗ. Экзаменсем Шупашкарти иккӗмӗш тата 56-мӗш шкулсенче иртнӗ. Пӗтӗмлетӳсемпе республика Пуҫлӑхӗ эрнесерен ирттерекен канашлура вӗренӳ министрӗ паллаштарчӗ. Иртнӗ ҫулсенче шкул пӗтернисем тата профессилле вӑтам пӗлӳ паракан техникумсемпе колледжсенче вӗренекенсем пӗрлӗхлӗ патшалӑх экзаменне маларах тытаҫҫӗ. Хальхинче 263 ҫынна шута илнӗ. Вӗсен тӗрлӗ предметпа 670 ытла экзамен тытмалла пулнӑ. Ку вӑл пӗлтӗрхипе танлаштарсан сахалрах. Вырӑс чӗлхипе математика тата общество пӗлӗвӗпе тӗрӗслевсем ирттерме пуринчен ытла заявлени пулнӑ. Пӗр ҫамрӑка хими экзаменне кӗсье телефон илсе кӗнӗшӗн кӑларса янӑ. Телефон пластикрен пулнӑран ӑна тимӗр шыракан хатӗр тупайман, анчах сӑнаса тӑракан вӗрентекен асӑрханӑ. ЕГЭ хӑнӑхтарӑвӗсене хӑшӗ-пӗри парӑнтарайман. 123 ӗҫ паллӑ илмелли чи пӗчӗк виҫене ҫитеймен. Ҫав хушӑра пӗр ҫын вырӑс чӗлхипе 100 паллӑ пухнӑ. Аса илтеретӗп, патшалӑх пӗтӗмӗшле аттестаци ҫу уйӑхӗн вӗҫӗнче пуҫланать. 24-мӗш числара 9 класс, 27-мӗшӗнче 11 класс пӗтерекенсен пӗрремӗш экзамен тытмалла пулать. Республикӑра ҫурхи сунар тапхӑрӗ пуҫланнӑ. Шыв вӑрман кайӑкне ҫитес ытлари кунччен тытма ирӗк панӑ. Ҫав шутра хур, кӑвакал, кӑрӑпчакпа ӑсан тата ҫырӑ курак аҫисене. Анчах кашни кайӑка ухутана тухмалли уйрӑм вӑхӑчӗ пур. Сӑмахран, хурсене талӑкӗпех тытма юрать. Кӑвакал аҫине вара ирхи 4-ран пуҫласа 9-ччен тата 18 сехетрен пуҫласа 21-ччен. Кӑрӑпчака та каҫхи 7-рен пуҫласа 10-ччен кӑна йӗрлеме чарман. Хурсемпе кӑвакал тата ӑсан аҫисене 2 ҫынран ытлашши пулман хӳтлӗхрен ҫеҫ тытма юрать. Хурсене ҫырмапа кӳлӗ шыв управӑшӗсенче йӗрлеме чарнӑ тата Атӑлпа Сӑртан 200 метр ҫывӑхрах пымалла мар. Сунар йыттисене те явӑҫтарма юрамасть. Ҫак чару легавый, ритвейлер тата спаниель ӑратлисене пырса тивмест. Вӗсем аманнӑ кайӑксене тытса килме пултараҫҫӗ. Пӗр сунарҫӑн кунне 2 хур е 5 кӑвакал аҫи, ҫавӑн чухлех кӑрӑпчак е пӗр ӑсан аҫи тытма ирӗк пур. Кимӗпе аманса шыва ӳкнӗ кайӑка кӑларма ҫеҫ усӑ курма юрать. Ҫав хушӑра кӑвакал, пӑчӑрпа ӑсан амисене пачах та тытма юрамасть. Ҫут ҫанталӑка сыхлакансемпе йӗрке хуралҫисем сунарҫӑсене асӑрхасах тӑраҫҫӗ, рейдсем ирттереҫҫӗ. Ухутана тухакансен хӑйсемпе пӗрле пӑшал усӑ курма ирӗк паракан документ тата сунар билечӗ пулмалла. Хӗрӗнкӗ сунарҫӑна 2 ҫул таранччен пӑшалпа усӑ курма чарма пултараҫҫӗ. Чӑваш Енре Пӗтӗм Раҫҫейри акробатикӑлла рок-н-ролл фестивалӗ иртрӗ. Шупашкара тӗрлӗ регионти акробатикӑпа туслӑ чи пултаруллӑ ачасемпе ҫамрӑксем пуҫтарӑнчӗҫ. Город мой, Чебоксары, наше время пришло, наше время пришло, время выиграло нас. Ҫӗршыв шайӗнчи уҫӑ фестиваль ташӑ спортне кӑмӑллакан пиншер ҫамрӑка Ухсай Яккӑвӗ ячӗллӗ культура керменӗнче пухрӗ. Сцена ҫинче виҫӗ ҫулти ачасенчен пуҫласа вӑтӑр-хӗрӗх ҫултисем те тупӑшрӗҫ. Чӑваш Енре кӑна халӗ фитнес-аэробика 7000 ҫынна пӗрлештерет. Ӑмӑртӑва хутшӑнакансем тӗрлӗ район-хуларан ҫӗршер, икҫӗршер ҫынран тӑракан пысӑк ушкӑнсемпе килсе ҫитнӗ. Пирӗн Комсомольски районӗнче фитнес-аэробика питӗ вӑйлӑ аталаннӑ. Пирӗн районтан паян 50 ытла ҫын килнӗ. Эпир пурте ҫӗнтерме ӗмӗтленетпӗр. Пурте маттурсем ҫапла ведь? Пурте маттурсем. Ӑмӑртусенче вырӑнсем йышӑнатпӑр. Эпӗ аэробикӑна виҫҫӗмӗш ҫул ҫӳретӗп. Ҫӑмӑл хускануллӑ пулма пулӑшакан илемлӗ спорт хӑй патне ытларах та ытларах ҫынна туртать. Ҫакӑ Раҫҫей Президенчӗ лартнӑ тӗллеве те пурнӑҫа кӗртме пулӑшать. Ятарлӑ хушупа килӗшӳллӗн ҫӗршывра физкультурӑпа туслӑ ҫынсен шучӗ 55 процента ҫитмелле. Чӑваш Енре ку кӑтарту хальлӗхе 45 процентпа танлашать. Ҫакӑнта та фитнес-аэробикин тӳпи пысӑк. Илӗртӳллӗ спорт аэробики районсенче те аван аталанма пуҫланине палӑртмалла. Комсомольски, Тӑвай, Вӑрнар тата ытти тӑрӑхран килнӗ ҫамрӑксем куракансене хулари ушкӑнсенчен кая мар пулнине ӗнентерчӗҫ. Пирӗн Вӑрнарта ача спорчӗ питӗ аталаннӑ. Вот пирӗн ачасем те виҫҫӗмӗш ҫул ӗнтӗ Светлана Борисовна Мальцева патне ҫӳреҫҫӗ фитнес-аэробикӑна. Паллах, эпир хальхинче пӗрремӗш хут кун пек пысӑк соревнованине килтӗмӗр. Вырӑн йышӑнаймарӑмӑр пулин те пирӗн пурин те кӑмӑлсем питӗ аван, ачисен те, ашшӗ-амӑшӗн те. Сире аэробика килӗшет вӗт? Килӗшет! Тӗрлӗ ӳсӗмри спортсменсем хип-хоп, соло, акробатика рок-н-роллӗ тата ытти дисциплинӑра тупӑшса медальсемпе кубоксене ҫӗнсе илчӗҫ. Чи хастаррисем паян Челябинскра иртекен ҫӗршыв чемпионатне тухса каяҫҫӗ. Ҫывӑх вӑхӑтра чӑваш спортсменӗсем Польшӑри Краков хулинче пулакан Европа чемпионатне, унтан Голландири Амстердамри тӗнче чемпионатне хутшӑнӗҫ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Алексей Енейкин, Виктор Степанов. Кӑларӑм вӗҫӗнче яланхи пекех ҫанталӑк ҫинчен эпӗ вара сирӗнпе сывпуллашатӑп. Эфирта тӗл пуличчен.